dané sareng sami. Utamanyané para karo pidarta basa Bali sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang nglanturang pidarta niki, ngiring sareng sami rasa pangayuban majeng ring linggih Ida Sang Hyang Parama. Mari majanten wantah sangkaning pasuécan Ida, titiang miwah Ida dané sareng sami prasida mapadu wedana ring galahé sané becik puniki. Dumugi sangkaning sapunika, iraga prasida mangguhang karahajengan. Ida dané sareng sami sané banget wangiang titiang. Ring galahé sané becik puniki, titiang pacang ngaturang pidarta basa Bali sané mamurda Basa Bali pinaka jalaran ngrajegang budaya Bali. Iraga ring Bali sampun sering mirengang bebaosan sané maosang ajeg Bali. Napi sujatiné ajeg Bali punika? Napiké sampun tatas kauningin? Mangda nénten wantah uning maosang, sakéwanten panglaksanané sing nénten uning. Yéning wénten jadma sané asapunika, majanten punika jadma sané nénten sandang geget, nénten sandang tulad, sajabaning pacang ngaryanin biuta sané ngawinang kareredan sesananing para jana Bali. Ida dané sinamian. Ring Kamus Basa Bali, ajeg Bali mateges Bali sané sapira jagat Baliné mangda tetep rajeg tur sutrepti. Antuk punika metu malih pitakén. Napiké sané ngawinang minakadi ngukuhang sesana sané madasar antuk agama. Taler ngukuhang, nglimbagang saha ngwerdiang seni budaya Bali antuk nglebih indik basa, aksara miwah sastra Bali. Raris ngiring jantenang pakukuh punika antuk panglaksana. Sampunang kayunang kémanten. Punika nénten pacang ngamolihang punapa-punapi. Sané mangkin, sapunapi paiketan basa kalawan budayané? Yéning iraga sayuwakti jagi ngrajegang budaya Bali, saking basa dumun panguwungan. Napi mawinan asapunika? Riantukan basa punika pinaka taksu taler mahkota budaya sané nénten dados kalimpas. Basa pinaka piranti sané kaanggén para janané ngolah rasa, berkomunikasi, taler bekerja sama sareng jadma tiosan ring masyarakat. Lianan ring punika, basa pinaka sarana panglimbak budaya. Suksmanya, tanpa basa, kabudayan punika nénten ja sida ajeg miwah lestari. Tanpa basa, nénten majanten budaya Baliné prasida nglintang miwah sida ajeg ngantos mangkin. Ida dané sareng sami. Yén inarga mayang titiang, budaya Baliné sakadi taruh agung. Basa Bali pinaka agahnya, agama pinaka uripnyané. Kesenian, ilmu pengetahuan, miwah sané tiosan pinaka carang miwah donnyané. Sané mangkin, yéning agahné usak, tuh miwah tan prasida nglimbak. Sapunapiang italu punika prasida maurip? Sampun majanten aas don miwah carang-carangnya. Taler asapunika, yén inarga mayang titiang ring budaya Bali iragané. Rerehang mangkin ring aab jagat. Kawéntenan jagaté sampun sayan praktis. Napi-napi mangkin sampun sayan dadi. Punika mawinan para janané, utamanyané para yowanané sayan mayus mlajah ngraga. Napi malih nandurin kapacaran padéwékan antuk pamurahan. Akéhan sampun kakuub antuk kawéntenan sekala kémanten. Dadosnyané arang nulubin daging sastra tur panglimbak basa Bali. Napiké kayun Ida Dané yan budaya Bali iraga sané kabaos adiluwung puniki sirna? Majanten sampun sami nénten madué pikayun asapunika. Mangda nénten basa Baliné kabénjang pungkuran wantah dados basa ring lontar, basa ring sastra, ring sesuratan kémanten sakadi basa Kawiné. Ngiring Ida Dané sareng sami ékarang kayuné ngrajegang nganggén basa Bali pinaka basa iraga ngrahina. Yan ten iraga, sira malih jagi ngrajegang budayan iragané padidi. Ngiring sareng-sareng numbuhang jati diri pinaka jadma Bali. Mapan kadi baos panglingsiré dumun, basa ngantenang wangsa. Sakadi tembang Baliné mangkin. Anak Bali, tiang anak Bali, mabasa Bali, magending Bali, dadi anak Bali, yan malali, pasti mawali mulih ka Bali. Asapunika kanti iraga gendingina, mangda éling iraga pinaka anak Bali. Inggih, para atiti miwah uleman sané wangiang titiang. Maosang indik nganggén basa Bali ring aab jagaté mangkin. Sayuwakti pisan sampun kauningin sareng sami. Napi malih sareng anom-anomé rumasa kuno pisan. Nénten gaul kabaosang. Ritatkala mapupul sareng timpal-timpal ring sekolah, setata nganggén basa Indonesia. Mataken nganggén basa Bali, kacawis nganggén basa Indonesia. Yéning midawang titiang, ring désa kantun anom-anomé mareraosan nganggén basa Bali. Nanging basa Baliné wantah basa Bali andap. Yén nikain mabaos nganutin anggah-ungguhing basa, majanten sampun kikuk. Ajerih. Nénten purun matur-matur sareng anaké lingsir, makéh kandanipun. Inggih. Indik sané aturang titiang ring ajeng iwau, mawinan titiang néwék minah-minahang angga. Yan ten iraga né mapurun ngajak timpal-timpalé mabasa Bali, sinah ia tusing lakar nyak malajah basa Bali. Puniki wantah silih tunggil utsaha béla negara sané patut kakalebin olih para yowanané sareng sami. Ngiring mangkin nincapang kaweruhan, mangda prasida ngwerdiang basa Bali druéné. Inggih, Ida Dané sané kusumayang titiang. Sané mangkin Sang Maraga Guru Wisésa sampun makarya program sané kaanggén nglimbakang basa Bali. Pemerintah Provinsi Bali nyabran warsa ngwéntenang wimbakara sajeroning Bulan Bahasa Bali. Tetujunnyané nénten ja lianan wantah ngrajegang, nglimbakang, numbuhang jati diri budaya Bali ka sawewengkon jagat Bali. Mangkin iraga dados pewaris budaya Bali. Mangda ja prasida nyarengin. Mangda sakadi kaucap iwau, Bali tetep rajeg. Punika mawinan titiang prasida purun ngentenin Ida Dané sareng sami ngiring iraga bangga pinaka jadma Bali. Kukuhang budaya iragané malarapan antuk nglestariang basa Bali. Ida Dané pinaka panglingsir. Ngiring tuntun alit-alit druéné ring jero, ring griya, ring puri, mangda setata nganggén basa Bali. Punika taler para yowanané sareng sami ngiring mabasa Bali. Tumbuhang rasa bangga iragané madados jadma Bali. Inggih, Ida Dané sané kusumayang titiang. Napi luir sané tlatarang titiang diwang, prasida kacutetang kadi asapuniki. Kaping siki. Duaning iraga ring Bali nénten madué karang jimbar, nénten madué widang industri. Ngiring sareng-sareng milet urati ngrajegang budaya Bali. Kaping kalih. Duaning basa pinaka sarana panglimbak budaya. Majanten sareng sami patut milet tur urati ngrajegang budaya Bali. Sampun Bali. Kaping untat. Yéning basa Baliné sampun rajeg, astungkara luwih patitis ngulatiang budaya Bali rajeg tur sutrepti pacang kamuliang. Inggih. Ida dané sareng sami sané banget wangiang titiang. Wantah asapunika titiang prasida matur. Mugi-mugi ja wénten pikenohipun. Dumugi sariné sida kasari, ampasné sida kakutang. Menawi ta wénten atur titiangé sané nénten manut ring arsan Ida dané, lugrayang titiang nunas agung pangampura. Inggih. Puputang titiang pidartané puniki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Beliau besik, kan?